Don Jazzy admits that he has a problem, that he needs help. Okay. And he needs to work on himself. Maybe go to therapy, or maybe go seek a spiritual problem. Maybe that spiritual wife he gets. But he said he has a problem. That is why he never married. And we no understand the kind of problem, though. You know, Davido marriage, just imagine you dey attend your junior brother marriage. Your Fafa Junior. Your mind no go judge you. You be devil. Your Fafa Junior. Your Fafa Junior. Your mind go suppose judge you, tell you say, ah ah, chairman. Sasu dey come here, come spray $100 like this. Meanwhile, you still dey there, you never get money, you never marry. Which day they will come your own? Which day they will come spray money for your own? Na abanda, chairman. You know, now I feel say you come dey put unnecessary pressure on himself. You come go choose the wrong one. The wrong one. Because how you go take marry now? Like you dey like 40. How you go take start relationship now? You say wan marry now. You go need like that kind 3 years now to sustain that relationship first. But before that 3 years, 50 don enter. Before that 3 years, 50 don enter. No, I don't know, because if you say na common man, I would say Don Jazzy is 41 years old. 41 years old. You see the young small sharp. 41 years old. If he start based on wetin I even think say you go don dey close to 50. No, the band senior am, na Tiwa Savage senior am. Yeah, seriously. Yeah. Yes, now. Tiwa Savage senior, Tiwa Savage is 44 years old. The band is 44 years old. For my face, Timaya na 43 years old. But all those ones don get something for ground. They don get something for ground. This one na only, Don Jazzy never get pikin, oh. Or he get pikin? Don Jazzy no get pikin. He don marry once before. No, I know. He marry one older woman that time when he small. But e no work. But e no work. He marry before, but e no work for am. At least now, you for get baby now. It is easy to get Baba. To give womb and belle. Na him that Davido, that Wizkid dey do am anyhow. No be AY comedian dey talk say, ah, he no fit dey shoot shot like that. But Davido don dey do pew, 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 pew. You dey laugh am. No, no easy. You know say no easy. Wait, okay, now in own condition now, e no easy. Which one you go pick? Any matter want You say make e give woman belle. Wait, matter want to no, no. No matter how the no easy drag you, pikin dey grow. No, wetin you dey talk now say make e just go find as e go take give pikin belle. Na wetin you talk be that. Wey go find woman give belle, pikin na pikin. He said, "I dey work on myself so that when my head correct, my babe go enjoy." Me be at that age. He say, "I be ashawo na, na why I never marry." Na cruise in the cash. Eh? Na cruise in the cash. You no dey serious. You no dey cash. You are not serious if you think na cruise dey catch. You say be ashawo. You. If you see the Don Jazzy page, I dey promote all those girls. I dey, you know, you be like say na today you start social media. Wait, that's why I say Don Jazzy no serious. How you talk say no serious? He might be joking, but he's serious. He might be joking. Na ashawo he be. That's why I say you no serious. When you know your problem, you no serious. Okay, okay. No, I was thinking maybe you thought na lie, dey lie. No, I no say na lie. Okay. They say when you know your problem, and you know this your problem, and you are still complaining on that problem, you are not serious. You just dey in form of say you know wetin dey do you, and you know say na this thing dey do you, and you still dey do am. To me, oh, you are not serious. No, that day, he talk am na correct okpo e be. We know. So the social media. Yeah, I be the last video wey dey play with that girl for bed, wey dey rub yansh. Apart from that one, so don't see that slim girl make e dey. Well, many of us we see that video that time. So, well, thank God say Davido don open your eye. Open their eye. Eye opener. Eye opener. You needed Davido to open your eye. He go think am well. He come think am well. Don Jazzy go and get married. He say na olosho e be. I think before 45, if you start now, before, yeah, if you start 3 years, yes, before 45. May you just go find small girl 25, 26. Make e no marry all those old mama. Make dem don tear for Lagos. Make e go find all those kind guys. Dem go dey look for virgin, wallahi, because dem don too knack. Dem don too see in and out. Dem don too see. So no one get value for eye again. Ah, e go hard them. E go hard them. That's why e dey hard am so now. E go hard them. The D'banj, no be family go for marry. One quiet family now go for pick girl sharply. Just go back. I dey work for am. Yeah, I dey work for am. The woman say, "Can only see her online." If Dojani no post picture, D'banj post picture, she no dey come. Quiet girl. Quiet girl, or you quietly get married like Kcee. Jeje. Kcee be like say nobody even know his wife. I no even know his wife. I never see. Now the picture dey na by wife now. I never even reason his wife before. The He mean say no dey carry wife along be that for anything. He dey carry wife along, But I never see am before. But his wife no dey Naija. Okay. So his wife no dey like to dey Show herself. To dey come online like that. You understand? No be every woman like that shit o. Yeah, and it's very, I appreciate all women like that too. They no dey like all those kind paparazzi. They are all concerned about Their own. Their husband and their home. That's all. Which is the best. So check out this girl, Tony. Tony. He said, "Getting married isn't an achievement. Fools get married every day. A long marriage. We all know a miserable, long-standing couple. People prize the status too much and disregard the experience. Are they even happy? Didn't they even marry their dream person? Are they being cherished? If you marry someone who treats you badly, who wasn't your first or even second choice, and who has you feeling unloved day to day, there are people who will still clap for you because at least you got married. As if marriage on its own is the unlimited goal. So dumb. Not some men being mad at me for saying marriage by itself is not an achievement. They want you all to see marriage as the prize so bad. It's because if we hype status and disregard experience, then giving us a ring is enough. They don't actually have to be good husband. Do you know what's funny? The why were you happy about your engagement? People, what don't you get about experience over status? The achievement is in having and sustaining a positive relation, not simply getting engaged. If I got engaged to a villain, it is an achievement. So the woman say, marriage is rubbish. Say na mumu dey get married. Girls believe say if you get engagement, na achievement. And men dey push am on girls say getting married is the achievement, is the ultimate goal. And if you are not living happy for the marriage, so what's the essence of marriage? I think the only people that brainwash us na Disney. Okay. Marriage and live happily ever after. Happily ever after. That is what brainwash you. Marriage, eh? No be institution to live happily ever after. You understand? Marriage is an institution to learn, to cultivate, to know how to bring up somebody, to have responsibility. Whoever talk say marriage na happy ever after, na you make you believe, na you be the mumu. Not the marriage. The marriage itself has its own definition. Yeah. We don't know who define marriage as happily ever after. There is bad, there is good, there is ugly. Ugly. There is so many things. I think marriage is like a covenant. In a way, God dey try to let us understand the relationship make we get with am. Yeah. Good and bad, troubles, and so many other things. And still reconcile, still come back together. You know? But the person wey say marriage happily ever after, ba? Na Western I talk like that. To me, he make a point, and he know say make a point. Why he make a point? Be say marriage, no marriage wey no get up and down. But the up and down of marriage, if na get, you know, na two different people wey dey come together now. And if I calm down to understand you. You calm down to understand me. I believe that e fit work out happily after. But even the happily after, it's not possible. No, let me finish. Even the happily after, yeah, there will still be up and down once in a while. Do you believe, okay, a couple in this world, okay, don marry, they live all their life happy? Na him I talk. No. Do you believe there's a couple somewhere? They must get, issue must come out now. So why? Where's the happily ever? You know, that's why I say happily ever after. That's why I say e get how e go be. The happily go dey, but you know, e must still get gallop. Brother, there's no anything that has gallop. There is a small bitterness. No happily ever after. Because you know, dem no fit work. Dem no happily ever after. There's no happy ever after in marriage. Even you, the so-called twins wey dem born the same time, dem get issue between themselves. Yeah, so because now two people are coming together from different house. So no how, no how. You see say person go able date for 8 years, come marriage. E go come worse. You go talk another thing. Hey, no be dating better pass this marriage. This marriage, yeah. You understand? So this woman, e get am wrong, and those people make dem feel say marriage na happily ever after. Maybe dem dey think say getting married na maybe. But she make a point in one way o. Marriage no be achievement o. One way, because marriage to me is an achievement. Okay. Okay, how? Why? Marriage to me is an achievement, a very big achievement. Do you want to have kids? No, wait, wait, wait. This question is, okay, as a man, do you want to have kids? For sure. Okay. Will you prefer to give women pregnant outside and then not get married? No, no, no. So, so if you call based on production of children now, if you call them achievement, we can get achievement of children anywhere be that. For where? From anywhere. Now they tell you now. No, that's why I see, that's why I see no be achievement. No, no be achievement now on this age, because we don too overdo. Marriage no be achievement. The way we may assumption. But marriage is an achievement. No be achievement now on this age. Okay. Because una don too over know. Una don feel say I can get child anywhere. Anywhere, yeah. You keep borning bastard and devilish people, irresponsibility into this world. Let dey cause all those distractions. So we no dey know. In every reaction, there's a distraction. There's something coming back. If you say, hey, there is something coming back to you, maybe the sound go, you go echo. In everything we do, and all those small, small, small step, chicken step of touching the timeline of how things supposed be. Let us be honest with ourselves. Little step, little step, little step. You feel say no mean anything. We are giving birth to LGBTQ. You dey wonder how. They wonder why. Who is causing all those things? All those decisions, decision we temper about the way of life. Keep tempering it. We keep doing all those things. We will just be relaxing, laughing. Let's be honest with ourselves. It depends, sure. Let's be honest with that. Marriage is an achievement, it's an institution that's supposed to lead to a childbirth. Yeah, that one there. It's an achievement. Achievement shouldn't be sweet always. You must, no, that's why marriage must go up and down. Now we know. We know. If we follow the normal life of teaching, of how we suppose live, nobody start okpo. Nobody start to dey pay okpo. Eh? Nobody start ashawo house. Nobody dey patronize ashawo house. Eh? Nobody understand that kind of knowledge. Don't you think life will move on? E go better. So now we dey temper am. No, it's an achievement of its own. Now you now go scatter the achievement. I will go find wetin no loss. Hey, so, God help us. According to Reno Omokri, he said, Davido traditional wedding to Chioma yesterday offer us a teachable moment to understand the difference between wealth and celebrity. Why did the wedding shut down Nigeria and break the internet? I don't want to offend people, but celebrities have been getting married before today, and we have never seen such an effect. The key difference this time around is wealth. When you have celebrity status, you will be celebrated, but not necessarily elevated. But when you have celebrity and wealth, you will be celebrated and elevated. So the moral of the story is focus on the money. Focus on making money, not just on being celebrity, because when you have serious money, you are automatically a celebrity. Yeah. But you do not automatically have serious money just because you are a celebrity. Wow. I hope you get the drift. That's coming from Reno I get that. Omokri. I get that. No be by people knowing you and you dey broke. No, you no go. Who you? Baba, no, the man make na straight point he make o. Exactly. Because if you check the video wedding, no be by based on music or celebrity, na by the money wey the family get. And he shake Africa. He shake Africa. No be me, I still dey talk, he shake Africa. So he make a point. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy Adams Link. Catch you next time. Peace.